minggu parhubasok pasca na patuluhon tahun B. Pajahaw parjolo siya 2 Musa bidu 20 ayat sada 110 itu. Pajahaw parduakon surat Apostel Paulus na parjolo tu halak Korin bidu sada ayat 22 125. Barita nauli sian Yohanes bidu 2 ayat 1 125. Ahado ipolana. Pajahaw parjolo siya 2 Musa papatakon ahado nagabi pakirimon di debata maradupon bangso Israel. Pakirimon di debata ima anggiat ma di paduhon jolmai holongna marhite na masya holongan jalarade mangalehon diri. Debata do holongi. Tung masai dilala jolma do holongi molo oro jolma mangikuton patina. Alani tibai debata do patik do uhum. Marhite hajong-jongan di patik do uhumi asalam di patuduhon jolmai hadisuhon do hadingganon di goluna. Jana asa parsidoho uhu parjabar biar dihaudion. Aku ni muse pakorhon ni hajong-jongan di patik do uhumi anggiat ma lambagas parohaon di jolma maradupon akadoana. Malas ni roha jana Maria iya majolma nauduk di patik do uhum ni debata alai nasoduk di patiki gabi marsikor do moluna. Soso-soso ni Apostel Paulus tu halak Korin patotahon taringok tu hahomion ni silang. Silang ni Kristus ima tada habasaron ni orang ni debata. Ay marhite silang ni Kristus ido di patolhas debata olongna maradopon hita jolma. Ay marhite silang ni Kristus tung takas do bohi ni debata nakok holong jalan nauduk di hanta naun jija jolmana. Ay di padua debata do ngolu ni saduh jolma marhite silang ni Kristus. Disungguli Apostel Paulus do asa diberitakan anak Kristen silang di Tuhani. Tung masay belgado pakorhon ni silang nalea tu hita jolma. Haleaon na tinaon ni Jesus gabi agogon do anguluan tu hita jolma. Dilehon debatado agogon tu hita saduh jolma laho maka porsiai silangi. Barita nauli diari minggu parhobaso pasca na patuduhonon na muruk Jesus puaka jolma na 33 di jolo ni bagas joro ni debata na di Jerusalem. Manguto Jesus ikon yasdo bagas joro ni debata siya naka 33. Ubah na muruk pe Jesus di bagas joro ni debata naung paubahon pangatusion ni akan jolma ido taringok lapatan ni ngolu. Ngolu nasay mga sakod daging ikon dibauba tu ngolu na mga sakod tundi. Ay dan tuk moloholan nasay mga sakod pardagingon. Ikot totongdo di parohakod jolma partudiona. Ikot disoba jolma do debata mahite tudi do pamikirion. Ima surung-surung ni hita jolma. Iko barani do jolma manadikon rumang pardagingon pale pelean dorbia manang akan na asingi. Manghuto Jesus na tung masay ko dipadigak ima hadirion ni jolma asa lam rade jala ukap tutod di debata. Ay gabi bagas joro ni debata do kita jolma alani i rikok dibayas sian ragam ni haramungon. Sada ipola na buhay si paksorkusoron marhite akapajahaw diari minggu pakubaso pasca na patubuonon ima bagas joro na bagiedo hita jolma. Manghuton akaturi-turian ni nama haporsial. Ia bagas joro ni debata adong di Jerusalem dan jului. Debata tung masay lele di haporsial jolma adong di Jerusalem. Alai manghuton balita nauli. Jesus sadiri do bagas joro ni debata jana hola ni bana do ingana na pinilit ni debata ama laho patol hason sakana. Manghuton Apostel Paulus
bagas joro ni debata na mangulu do kita jolma ay di bagasa dirita do maringana debata kita do bagas joro ni debata na mangulu di bagasan hadirion di jolma do di parmudu-mudu di paune jala di leho debata hangaluan bagas joro ni debata dan nahola daging tasapin alai marakup haporsiaw na goptudi jala na di ihot debata marhide patik do oho uhum alani dikirim debatado asa dipakai jolma dirina laho pasangap debata marhide hadirion di jolma boy gabe diparmuliai debata dikirim debatado asa diparhasean jolmai dirina jala dikirim debatado asa diparrohahot jolmai bagas joro ni debata do dirinai rekop di debata asa unang dipakai jolmai dirina gabe pada geson hagiok ni pardagimonna alai saguru tulong ni rohani debata ima pamuliahot dirina nunga tajalo habadiau dirita sian nama jalo sakramen padidion jalan na totong dipasirsir marhide aka sakramen na asing ulaw nama say rekot ima bohado asa totong bagia bagas joro ni debata ima hadidot tasadiri nunga dileho debata tu kita aka dalan na boy mangurupi kita ima aka patik do aka uhum sasit tongna naung gabi bagas joro ni debata na mangulu dan tamabe saya mengulahon aka hapor tibion ikut dengan yang tak pakai pamatanta unang saya mengalului tagas ni pada imon alai nain yang mediori aka nadinggan laho pahoton hapolinon ni dirita bagas joro ni debatado dirita jada ikut bagas joro na mangulu dirita alani tudi jada debatado na mangalehot tubrii tuhita dan marsada saya diobason ikom margogo do jolma manaluhon aka ela-ela do pangucunan ikom margogo do jolma mangasakot tudi asa unang pilit dalam musab sian hasil tongan dinama make pamatangna naing manya siding jolma sian nasay patujuluhon hagyok ni diri tung masay denggado molo jolma saunari madaw sian hamabukon narkoba seks bebas mangan na palubihu dohot akaparange nasay manusay ngulu ay molo somone ay gabi kurang do dilehon tiki tu debata laho patol hason sakakna diri nga dewi tung masay na leng-leng do debata molo saya dong do be jolma martiga-tiga ho dirina manang say manuruk tu hapor tibion tung masay buruk do Jesus tu kita jolma molo sota pake dirita song bagas joro ni debata na mangulu jalan nadinggan jolma naung marhapor siaw ikot totong do madopakon hapolinon dan nagabe yabe jolma martiga-tiga ho dirina jana lalap di hapor tibion unang ma tabay Jesusi muruk tu kita alay tabay ma las rohana mangida akapapahinak tanda dinggadi di bagasan modukta siga bupari ang giyak ma di pahubaso pasca na patulunon lam patiurkon pamerentah jana pangatus yota tu dirita sa diri na bagas joro ni debatado hape dirita di badoban di amat na debata tukang ma nama masuk-masuk amen.